Nai naidi Killa area ni road bomo hai wngwi tongkha. Aswk se hamya, aswk khe hamya. Tasa sidi. Yang ni simi se, yang kami tongbaio, bazar phaio, yang ni simi se bazar ma phaio, yang hospital phaio. Jotono yang ni simi ni porenai hoite, jotono yang ni simi ni, yang side ni je kami o tongnai rok, yang ni khe no omo hai road bai khe ma phaio. Tei lama bo naidi, lama o bo jabra rok bwswk bo achaijak wngwi tong. Omo hai rok no twiwi rega bai se tangrwi mano. Omo hai lama rukung rukung rok no rega bai se tangrwi mano. Phiya ba rega bai tangrwmani kheno personal personal no vote bank ni bagwi bini rubber bagan hok sinai, pukhiri rok choklai sinai, omo hai se cholaiwi tong sio ba. Omo hai je public ni bagwi hwnkhe no road side side o hogwi naithok khe tongmani jaga kheno kono action najakya wngwi tongo. Road bo aswk khe hamya tei gana gini ni bo aswk khe sita pita kwchwng khe khaijakya wngwi tongo. Hwnkhe omo swba bo responsibility nathai wngwi tong. Chwng to vote rw raha, vote rwui pairwi rwo khe bo responsibility naui local neta tongnai je kursi o achuk tongnai bono khaini nangya de, phiya ba khaiya wngwi tongo, naiya wngwi tongo je vote nani phuru simi no phaiwi chwngno vote rwdi, vote rwdi, vote rwdi hinwi sa phaimani simi no omo hai je road rokno twiwi kwchwng khe naithok khe kaham khe khaiyani hinkhe no kono phano khaijakya wngwi tongo. Tei yang bazar buthuo bo haino hor wngkhe no mwnak sajak wngwi tongo. Killa mwnakjak wngwi tongha, Killa oro bazar buthuo phano oro bridge ni light rok jotono kwrwi, street light rok belai no hamya wng thang baijak hwnkhe no omo rokno repairing belai no khaina nangwi tongo, phiya ba repairing khaijakya wngwi tongo, mwnak sajak wngwi tongo, light rok thepai naithothok chwngsai tongmani nangmani se. Mwnak sajak wngwi tongo.